Phung kaham, ha bokhorokni sir tei madam songno o jora belai khai nangkukmani news rok ongkhor tongkha Tripura ni. Buini khuktwi belai no uanamasingcha khwnai tongo je khwnamani 23 August, phainai 23 August o Supreme Court o chini Tripura ni NRC ni bagwi kok saklaijaknai Supreme Court o, boni bagwi wanjwi rok chini Tiprasa rokno kwbangma BJP khai tongnai, IPFT khai tongnai, ba jesa party phano khai tongtwi bongno rang puisa riwi, jesa khai phano tlangwi borok Supreme Court o phunukna nai tongo, NRC nangya Tiprasa rokno goswi tongo hinwi borok obo hai khailainani chaitoklai tongkha. Hwnkhe khe phano thangna rok ta gosidi, thangna rok ta naidi. Bises khai BJP khainai rokno ang koinai, norokno rang phano rinani chai tongnai wanjwi rok. Jesa khe phano chini borok rok le rang puisa rokni lub, abo hai rok bai ta paijak di. Hwnkhe boni bagwino ang jotto Tiprasa rokno yak jor khai koi sao, norok jottono wanjwini kogo ta paijak di, wanjwi rok bai ta paijak sidi, chwng 71 bosor wngwi tongkha, wanjwi rok bai paijak te paijak te tola kwlai tongkha, kunu justice maya, rape khaijago, butharjago. Boni bagwi jotto Tiprasa, 19 tribe ni Tiprasa rokno ang yak jor khai koi sao, norok khe phano borok bai ta paijak sidi, blank paper rogo kebo signature ta ridi, tei 23 tarikh o Supreme Court o tlangnani bagwi borok swkangno tiyar wngnai 20 tarikh rokni simino. Kebo ta thangjakbadi Supreme Court o, chini bises khai bukung bara Tiprasa rokno ang koi sao, kebo ta thangjakbadi. Kebo NRC nangya rok hinwi ta sadi, NRC nango hinwi se thwikai thwika sabaidi. Abo belai se nangkugwi tongo. Hwnkhe abo raima wngnai Supreme Court o NRC nango hinwi chini Tiprasa rok jotono khorang tisadi. Jesa party phan khai tongbaidi, jotono NRC no support khaidi. Haikhe tei kaisa koktwma ongkhorwi tongkha, 23 tarikh o kisa alert tongbaidi je para tongnai Tiprasa rok. A dino wanjwi rok chini Tiprasa no chopropnani bagwi chaitoklai tongkha, kok chaplai tongkha. Kaisa Amra Bangali hinwi dol khajak, abo hairok kwbangma bising bising gogoni gogoni kok salai tongo. Obo hairok alert wngdi, baksa baksa Tiprasa rok kilan khlai tongkha. Abo hai Facebook, WhatsApp, Twitter rogo news ongkhor tongkha. Hwnkhe norok bo ja mansak Facebook, WhatsApp, Twitter rogo obo hairokno post khai ribaidi, o kok rokno share khai ribaidi, hambai.